Wow. Kalawa, above sea level, 4,297 feet. Ooh. Look at those. Little Prince fast food. Okay. We have a car rental office over there. All right. Wow. All right. Let's go. Good. Yeah. Just another afternoon strolling down the streets in Kalawa, enjoying the breeze. Afternoon breeze. It's so chill over here, so cold. Yeah. Sorry, I don't mean to scare you guys. Okay, ni balavu. Okay, bye. That was the post and telegraph office back in those days. It was there during the colonial era. So cool, those old buildings, old relics from colonial time. You can see the Muslim mosque over there. Taubale sara tu ga qo. Vakadromu ya. Vakadromu va'arugavi. Ai, takoso na kori. Kori, na koli. Kori. Stupas. Qo na vanua ni lotulotu. O, veibasai tu ga mai qori na monastery. Right. Veimataraki tu ga vata kei na mosque ni Musulomani. Okay. Mataraki tu ga. Levu na, can see the influence of the British, right? A lot of Indian descendants. They're here today because of the evil era they came to work under the British. There's a church building over there. I can see the cross. I don't know whether it's usable nowadays. Another street over here. Yes. So this is Kalawa, and if you go on my right, it's about an hour away. It's another town, another city called Taunggyi. Yes. Alright. Fire station over there, I think so. Alright. Let's go back. Pineapple. Whoa, look at these. So good. Vaka na palata qo. Qo loma ni tauni qo. Loma ni tauni levu qo o Kalaw. Tiko na tokalau ni vanua kei Myanmar. Na vanua e tiko kina na loma ni city qo, loma ni tauni levu qo. Koya e tiko na Shan State, e tokalau ni vanua. Vanua ka sivi e 1000. 300 vakacaca na fiti, above sea level. Keitou mai Yangon na vanua au tiko kina, keitou va 15 tiko ga na mita above sea level. O koya qo sa tiko sara ga i cake, na draki ke. Duidui sara ga batabata. Na iwiliwili ni tamata era tiko vanua qo via 200 tiko na iwiliwili. Na iwiliwili ni tamata era tiko i ke, e? Au yaco mai na noa. Au veivakasarasarataki tu ga yani. Ni kila ke levu na veika o tamata era tiko vanua qo. Era na Palaung, era na Pa'ang, qo kina na makete qo. Makete qo. Right. Ko na vanua qo, Kalaw qo na vanua na draki ke duidui vakalevu, e. Ka na gauna veiliutaki tu kina na matanitu vakoloni, na nodra Nadi. Qo kina na vanua era dau mai vakacegu tu kina. Dua vei ira na vanua, dua vei ira na vanua, dua vei ira na yasana. Dau nodra vanua tu ni vakavakacegu na kai Igiladi na gauna ya, e. Na draki. Mai tuvaki tu ni vanua qo, e. Na ka au vaqara tiko qo. Vaqara coffee shop tiko kei daru. Au yaco mai na noa, au mai vakaicili tu vei na otela ya. Ko na otela ya. Mai vakaicili tu kina. Nikua sa mai veisau. Check out nikua, mai check in tale vei na dua tale na otela. Veivakasasarataki tu ga yani. Makete qo. Io. Na draki ke vaka sara tu ga na draki mai Costa Rica. Na veiulunivanua, e? Io. Cava dua na sasa. Prune. O, tiko vinaka na makete qo. I will just let the lenses do all the talking. All right, come with me as we explore this small town of Kalaw. Let me see. Let's go over this way. Hey, children coming back from school. You have the tuk-tuk like in Thailand. Okay. Yeah. Mini mart. Ooh, na pineapple. Nice. Nice. Yeah. Qara madrai madrai sara qo. Motorbike era sega ni tao. Qara na gade era coqomi. Right. Curu mada i loma qo. Kima, pangamo sila. O, vala ni expire tu na madrai qo. Right, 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 right. 4 dine September, September today? Yes. Today is September 1st, right? All right. Expire 4. Ah, expire 4. Okay. Take one, no? Yeah. Toka kuna, no? Kinari. Pesa. Cala tale tu na ilavo. Toka kuna. Okay. Toso tale qo. Barbecue lako tu qo. Sa na sala. Coffee shop kece qo. Sega. Qo. Kalasi. Se io. O, laurai mada dua na kakana. Oh, sipi chicken. All right. And the explorations continue. Qo ga. Cheta. Cheta curry. Oh. Okay, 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 okay. Ko cheta curry. Tawe. Yala, okay. Yala. Jesuwa. Qori. Qori na dua na kana. Over here. All right, so na curry toa. All right. Oh, there. Tani gauna lako mai kina i vanua qo. Qo kina na hotel au a mai tiko kina. Keitou a mai tiko kina. This is the railway station. Kalawa qo. All right. All right, let's go. We'll do some exercise. Let's go. Mani ka, bro. There we go. All right. Thanks for tuning in.